Voici Jean le Bon. Jean le Bon est l'homme le plus malheureux du monde. Sa vie avait pourtant commencé dans le bonheur, nom d'un cocktail d'alcool composé de gin, de tequila, de whisky, de vodka et d'alcool désinfectant à 90 degrés. À sa naissance, monsieur et madame le Bon, ivres de bonheur, nommèrent leur fils Jean, sans se douter que ce nom serait le début des malheurs de ce dernier par la suite. C'est en effet, arrivé à l'école primaire, que les premières moqueries commencèrent. Jean le Bon, le Jean le Bon, Jean le Bon, le Jean le Bon, Jean le Bon, le Jean le Bon, le Jean le Bon, Jean le Bon, le Jean le Bon. Le petit Jean, très affecté par ses railleries, devint très vite solitaire et renfermé. Durant toute sa scolarité, son nom continua à lui attirer des malheurs, lui faisant rater son brevet, son bac, son permis de conduire, et même son contrôle d'analphabétisme de sa JDC. N'ayant aucun diplôme, il dut se résoudre à choisir la seule voie que son nom lui avait ouverte, la charcuterie. Et par un concours de circonstances improbables, toutes les boucheries dans lesquelles le pauvre Jean allait postuler avaient toutes été rachetées par une filière algérienne, les faisant devenir des boucheries halal. Les patrons, prenant Jean pour une mauvaise plaisanterie, le renvoyaient chez lui sans plus de cérémonie. Notre malheureux Jean, au bord du précipice de sa vie, ne vit d'autre solution que de mettre fin à ses jours en se tirant une balle dans la tête. Mais n'ayant pas le matériel adéquat, il finit par délaisser cette idée. Il sombra progressivement dans l'alcool, notamment dans un cocktail réalisé par ses parents, composé de rhum, de saké, de cognac, de pastis et d'alcool à brûler, et qu'ils avaient appelé la joie. C'est ainsi que, fou de joie, notre cher Jean perdit tragiquement la vie dans un accident de voiture dans lequel il se trouva impliqué malgré lui. C'est ainsi que finit l'histoire de Jean le Bon. Aujourd'hui, plus personne ne se souvient de lui, pas même ses parents, devenus amnésiques à cause de l'alcool. Alors vous aussi, si vous vous nommez Jean le Bon, ne laissez personne vous marcher dessus, ou bien vous finirez comme ceci. Sortez de ma tête!